Vawisuna ICI kan fatu leader. Ama hi instructor a ni ding a nih vawisun chu. Leader le instructor. Hi vawisun keini Muolhoia ding chun chu kohranpui taka kan insal ve a. Kohranpuihaiin vawisun chu ar khawm local vawng a ni kan thaw. Pakhat, bawngsa fanawhai pum khat dinga hisap kan nih. Bawngsa fanawhai hi local ar pum khat pei ding hisapa kan lak a ni hi. Kan indei tawk zet zet dinga kan lak ang chun kan ngai a nih. Char char mai a. Secretary sahab hi hril ding a um am? Vawisun Pathienin hun ṭha a hung lawm tak a mi hang pek a, Christmas ropui tak a bikin eini Vengsak ICI chun arhai, local arhai le bawngsahai. Chun naupang ta dingin artui, dal, papar tihai khawm buotsai vawng a nih. Vawisun nitin hung hmangtuhai po po hlim le lawm taka hmanga, ruoihai khawm inhnik taka pa dingin ditsakna mipuihai po po a infiel a nih. Evangelical Free Church of India Muolhoi hi kohran tamna pawl an ni leiin, Muolhoi hin EFCI bikin pathum lai a um a nih. Hi hi Muolhoi Sub Headquarter an ni a. Fatu khawm an ṭhahnem hle a nih. Christmas chibai na zuk buk pha dei chu. A lan hma deu leiin fatu an la hung kim naw a. Muolhoi Village Council Secretary ni lai mek Pu John Lalrohlun a ruoiin fak le dawn dinghai an hang buoipui mek a nih. Christmas ruoi kan inbuotsai dan chu hi, ni hni hmang dingin kan inbuotsai a, tarik 5 le 6. A ni khatna hin bawng khat kan ta, a ni hnina khat kan ti. Chun, arhai le ngahai, chuong chu kan inbuotsai. Bel khat a hmin zing an tei ti. Ai, an rawt tul naw ni e. Lalcha. Bel an che bai naw e. Bai. Vawisun 2025 Christmas, ECI Muolhoi hmangna dinga, Christmas hmangna dinga hi fatu core committee an um a. Chu vawisun hin bawng pahni le vawk pakhat le nga mipui me dingin kan buotsai a. Kan mek a, lan hma deu a la kan la kim naw a. Hung pen ta. Vawisun chu taka hmang kan tum a nih. Hei, lai kohran chau ni lovin hun dang danga Christmas hmangtuhai po po, Muolhoia kohran danghai khawm ni sien la, Muolhoi pu tienga kohran danghai khawm ni sien la, dam taka Christmas hmang ding Christmas chibai kan buk cheu. Ṭha e. Pu Lienkai Gangte vawisun ni chen hin fatu a la ṭhang zing a nih. Ama hi hmesung thiem taluo, advisor sin a la thaw zing a nih. Le hi vawisun ei khawtlanga tukum kum 2025 sung hin lusun tuortu tam tak mi 30 chuong hang um inla khawm, hringdama la umhai vawisun ei Lalpa Isu Krista pieng champha Christmas ni lawmum tak hmang theia, khawtlang iengkhawm chawkbuoitu um loa, natna inring ṭhenkhat um sien la khawm, Lalpan hun ṭha mi hang pek a hi lawm ei hang ti em em a. Hi keini EFCI hai khawmin vawisun hi hlim le lawm taka hmang dingin sa a nih. Alu kha ziau ding ha. PCI Kohran Muolhoi hi kohranpui, kohran member tamna ni leiin fatu khawm hi an ṭhahnem hle a nih. Le. Christmas ruoi hung put a nih. Tuhin Dinthar PCI a ka um mek a. PCI kohran khawm hi Muolhoi hin biekin pathum lai a um ve a nih. Le, ei vawisun PCI Dinthar khawmin Christmas hmang dingin kan buotsai a hi. Vawk khawm, tlang vawk kan zuk lak a. Mipui khawm kan phur vieu a. Sathawtu dinghai an hung ṭan mek a hi. Leiin chun Pathien ṭhuoina le umpuina zar ei zo a. Mi hrat tam tak le mi ṭha tam tak, mi hrisel tam tak an liem hnung khawmin einihai vawisun hun chena ei hringnahai hlain um a. Lal piengna hun hang hmuok thei ding le hang hmang thei dinga ei um hi ropui em em a. Lalpan ropuina chang sien la. Muolhoia Christmas hmangtu dinghai po po in rengin Lal Isu hmingin chibai ka buk cheu. Christmas ruoi ding, vawisuna Christmas ruoi ding hi PCI Dinthar chun tlang vawk indik tak an hang buotsai a. Hmulphawina ding an hang inlum mek a nih. EFCI Dinthar tieng pang lang ngaiven nawk ei ta, hi hi an biekin a nih a. Compound khawm hi an nei ṭha ve khawp el EFCI Dinthar kohran hin. Campus hi mawi takin an hang chei a, sun var a ni lei hin a mawina hi duthusam an lang naw a, zana le ei lo suklang tum ding a ngai ei tih. Duthusam takin biekin campus an hang chei bawl a nih. Ruoi, vawisuna ruoi ding an inbuotsai dan hai fatu leader a inthokin chanchin ei ngaithlak ding a ngai ta. Christmas chibai, Christmas chibai. Happy Christmas. Happy Christmas. Fel de aw. 11, 11. Unau Dinthar EFCI kohran khawmin bawngchal an hang that ve a nih, Christmas ruoi lawmna le inzamin. Aw, Christmas chibai kan hung buk suk che, keini Dinthar Veng EFCI kohran. Vawisun hin kut hai hmasa takin zingkar kan hang ṭan a, bawngchal kg 160. Ni hni nei ding a hisapin. Ni hni dinga kan tina. Chun vawisun hin bawngsa suong thiem Haflong-a mi Musalman hai ngei kan hang ko a. Annin an ring, a ring an at a, chan kan ta a suong dan, Musalman hai hme suong dan indik taka an hnik ti rop rop hi. Anni ti ang hisapin, masala le iengkim, anni hisap ngeia suong dawk kan tum a. Chuleiin chun inhnik taka ruoi ṭhe kan tum a, hlim taka Christmas hmang kan tum bawk a nih ti chu kan hang hril cheu a. Chun hmun tin le ram tina, kohran tina Christmas hmangtuhai popo, Dinthar Veng kut hai popo Christmas inhawi taka hmang dingin chibai kan hung buk cheu. Pu Lalnunthar. Vawisun chu ama ruoiin tlai deu an hang suong ding a nih. Bawngsa. Hme suongtu ding thiem em em hi an ruoi a. Baba, Happy Christmas. Hme suong thiem ṭha an nih. Christmas chibai. Christmas. Sa khawm a ṭha e. Kg 160. Aw le, aw le. Bawng pum khat an chan zo der ta. Bawng pahni that ding a na. Turu awm hle. Ka chel ba ni um naw chun, a bui. Keini Lower Muolhoi ICI, vawisuna kan bawng that hi special a na. Sial ni deu lo special a nih. Le vawisuna, keini ang thoa Christmas hmangtu ICI, tuipawl lo kher ni lo, a dang dang hai khawm lawmpuina chibai kan hung buk a nih. Keini ang hin ran thata, lengkhawma Pathien chawimawi dingin, hmun tin ram tina ringna sungkhat kan nipuihai khawm chibai kan buk a nih, Christmas chibai. Chun Oi ti. Ruoi chungchang a tlangpui an hril ta. Ni iengzam an hmang ding hi? Kum thar te iem a na? Kum thar hin keini hi bawng bawk thaw ding kan ti a. Na chu bawng hi intina ngai ven diem ni zuk ngai tu. Fe chu tul tho a ta. Tulai ran hmuin tak leiin. Vawisuna kan ruoi ṭhe chungchang ding chu kum dang nek takin a chi hi kan suk tam tum a. A san chu kum khata voi khat chau hmu ei ni lei hin. Salad ti vel, alu zeu hai khawm iengkim tuta ṭum chu thaw ding kan ti ni kum dang naw ang takin. Christmas. Ruoi ropui. Tieng pang hin a sung vel fatu leader ruoiin an hang buoipui a nih. Christmas chibai. Le, Christmas chibai, le, Christmas chibai. Keini Kanan EFCI Local Church hi a bik takin festival ei ti kut, ruoi tieng panga committee pawl hai. Vawisun kan inbuotsai dan hi, mipui lungawi dan ding tak tiin le hlim taka Pathien ei inpak ei chawimawi theina dingin, taksa ruoi khawm khawp taka an fak theina ding tiin bawngsa vawisun hin bawng thau tawk tak el hi Nunu Papa channel khawma a hang hmu a, ama khawma hung a lawm kan ti a, ṭha tawk tak el kan buotsai a. Chu chun vawisun chu chartang ning a ta. Bawngsa fanawhai ta dingin arsa local ar ngei. Chun saphei man li reng reng fanawhai ta dingin nga khawm baus kan hang buotsai a. Chun zinga hin Lalpan rem a tina chun ni 26 hi sunzawm dingin kan ti nawk a. Chu taka chun vawksa le local ar buotsai a ni nawk ding a nih a. Chu chun kum hlui kum thara inthla dingin kan buotsai bawk a. Chu chun hi hall khawm ṭha tawk tak el, lengkhawm hall buotsaina um a. Chun fatuhai ni le inbuotsaina Pathien zarin a ṭha e. Chu chun hi Christmas a man le ruoi vawisuna a bik takin, hi channel lo entuhai, Nunu Papa channel lo entuhai po po Christmas hlim le lawm taka hmang ding le ruoi khawm taksa ruoi le thlarau ruoi hlim taka kil dingin ditsakna kan inhlan cheu a. Chun hi channel neitu khawm, a chunga nasa takin kan lawm a, mi tinin en taphawt lo subscribe a, lo like dingin kan fiel cheu a nih. Le. Chibai le. Lai hin Pu Zara ruoiin a bawlhlo ding an lo buoipui a nih. Aw, a nih, lo. Le, chibai le. Christmas chibai. Christmas chibai le. Mai hmasuong thiem a na. Dira sia. Hmasuong thiem nasa na vawisun chu. Nga zeu ding. Nga tieng pang specialist. Hi tieng pang hin a sung an buoipui mek a. Ale, Christmas chibai, Christmas chibai le, ale. Taksa ruoi an buotsai a nih. 12. 12 maw. Chun a inbuotsai dan hi. Unau PCI Kanan Christmas ruoi, taksa ruoi dingin hi an inbuotsai mek a. Iengtin am an inbuotsai dan, ieng ang ruoi am, mi iengzam an hmang ding ti hai kha fatu leader, kut leader-in a hung hril pek ding a nih. Keini PCI Kanan hai hi tukum chu Christmas kan inbuotsai dan hi ni hni kan hmang ding a nih a. Vawisun bawng kan that a, chun zinga vawk kan that nawk ding a nih a. Keini Kanan sunga hin mi tlawmngai hai zara Christmas kohranin inhawi deuin kan hmang thei a nih ti chu tlawmtea ka lo suklang. Christmas hmangtuhai popo ditsakna insang tak hlim taka hmang dingin ka hung inhlan a nih. Aw, tuhin purun sen mi lo na tira hi kg 50, vawisun bawngsa ding a nih. Phur deua hmang ding kan inbuotsai. Hlim taka hmang ding midang hai Christmas chibai kan hung buk cheu. Ka lawm e. Hi store room a nih a, store room i lang en ei tih. An burip khawp el a, unau PCI Kanan kohran hi. Aw, hi lai hin store room a na. Active em em PCI Kanan-a Pu Zara inbuon. Ama hi iengtik lai khawma kohran ta dinga inpe mi ban poimaw em em ve pakhat a nih. Muolkhawpuia ding chun store room ṭha nei pawl ning an tih PCI Kanan kohran hi. Ni khan bazar kan hang kai a, vawisuna fak le dawn buoipuina ding maw. Po hi mi tlawmngai hai inthawkin kan hmu suok po chu. A ṭha taluo. A hranin keini chu in tina bituk kha kan thaw naw a, tukum chu maw. Aw, aw, aw. Mi tlawmngai inthawkin hi po hi an hung distribute a ni chu. Aw, aw. Khang ang khan, keiin chu, keiin bufai thawng ka ti, keiin chu, chu zat chung thaw ka ti ti ang maw. A hranpa bituk um chuong lo khan. Keiin ran tum ka ti maw. Keiin machi, tel, khang khan an tintu kha tam tak an um a. Bawng hung thaw hi chu Evan Lalrokung in hung thaw ni a. Chun, zinga vawk hi chu Upa Laltuvung hin a hung tlawmngai a nih. Ale, a ropui khawp el e. Saw lai saw dining hall-in kan hmang a, hi lai hi. Lai hi. A chung tieng khi biekin a na. Aw, a chung tieng khi biekin a na. A hnuoi hi. A hnuoi hi. Dining hall kan hang siem reng. Vawisun mawi tawk takin hi hi a hmangna ding zawng kan ta. Mipui hung hmangna ding maw. Chu kan zuk beisei deu a na. Tuhin hung kan la nei naw a, hi sa hai hi kan lang buoipui lei hin. Chun hi a chung khi biekin a ni a. Hi va khi hall. Hi lai khi hall a ni a. Biekin hang kai hmasa ngei ti maw. Aw, hi lai hi a chung hi biekin a ni a. Hi kan biekin hi a chin ta la, mipui kan inleng ta naw a. Chuleiin chun hi tieng hin kan extend a. Hi tieng hin maw. Hi tieng hin kan extend a. Lang an pe ei tih. PCI Kanan an burip khawp el a nih. Kohran khawm an hung pung pei a leiin. Hi tieng pang hin extension. Aw. Hi po hi kan la extend a, kan la zo naw a nih. Aw le, kum thar hin budget tharin ṭhuoituhaiin an ngaituo thar a maw. Kum thara bawl dingin an ti a. Hi an la sie. Hi lai hi. Hi lai hi hall. Hi Christmas hall ni loin PWF hall. Aw. Hi PWF hall hi tukum Christmas hall-in kan zuk hmang a nih. An burip khawp el a nih, PCI Kanan. Pathien malsawmna nasa takin an dawng a. Aw, tun anni hi Muolhoi khawpuia ding chun Christmas target dam an siem hlak a, bituk dam an siem hlak a, anni ruokin chu tlawmngai insuoin khang ang khan a ṭul le poimaw hai intiemna neiin, bawng dam, ran dam, bufai dam, khang ang khan manin hung intiemin chuong ang chun burip takin tuta Christmas le kum thar hi an hmang ding a nih ti chu leader a inthokin ei hang ngaithlak a, kha report tlangpui ei hung pek ni raw se. Kan ngaituo dan chun, mi pasie Christmas fund lo pe thei ta naw hai cover phakna ding khan maw. Khang khan mi tlawmngai kha kan inzawng a, chuong ang chun Christmas a hai hi kan hmang hlak a ni chu. Tukum hin a kum hnina, a kum thumna kan fe ta. Christmas hmangtuhai po po ditsakna chibai ka hung hlan a nih. Ka lawm e. Le.